Nehemia bung 8. Ezra in dan laibu a sim. Huchiin mite tengteng tui kongpi mai ah a mun lian ah mi khat bangin a kikhawm khawm ua. Toupan Israel kiangah a piak Mosi dan laibu hon tawi dingin laigelhmi Ezra kiangah thu a hilh uhi. Siampu Ezra in omkhawmte pasal leh numei theihsiamna toh za thei ding tengteng ma ah a kha sagihna a ni khat niin dan thu a hon la ta hi. Pasal leh numeite leh theisiam thei dingte ma ah zingkhang akipan sun lai tanpha in tui kongpi mai a om mun lian ma ah a sim ta hi. Huchiin mite tengteng in dan laibu a bil doh chiat uhi. Huai ding mahin a bawl uh singdoh kang tungah laigelhmi Ezra a ding a, a sik ah Mattithia, Sema, Anania, Uria, Hilkia leh Masia a taklam pangah a ding ua, a veilam pangah Pedaia, Misael, Malkija, Hasum, Hasbadana, Zekaria leh Mesulam. Huchiin Ezra in mite mitmuhin laibu a hong ua a, mite tunglam ah a om ngal a, huan a hong ta a, mite tengteng a ding uhi. Ezra in Toupa Pathian thupi a vualzawl hi. Huchiin mipi tengteng in a dawng ua, "Amen, amen," chiin a khutte uh a lik kawmin a lute uh a kunsak ua, a mai ua lei siin Toupa a bia uhi. Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sebbethai, Hodia, Maseia, Kelita, Azaria, Jozabad, Hanan, Pelaia leh Levi miten mipite dan theisiam dingin a bawl ua, huchiin mite amau mun ah a ding uhi. Huchiin teltakin laibu ah Pathian dan sungah a sim ua, a omdan a taklang ua, huchiin lai simkhiak a theihsiamna ding un. Huan Nehemia amah Tirsatha ahi a, huan siampu leh laigelhmi Ezra leh Levi mite sinsakten mite tengteng kiangah, "Tuni Toupa na Pathian uh adia ni siangthou ahi, dah kei unla, kap kei un," a chi ua. Dan thute a zak un lah mite tengteng a kap ngal ua, a kiang uah, "Pai unla, thaute ne unla, a khumkhum dawn un, amah adia bangmah bawlkhol a omlou kiangah tantuante khak un. Tuni lah i Toupa uh adia ni siangthou ahi ngala, dah kei unla, Toupa akipan na hatna uh ahi," a chi hi. Huchiin Leviten mite tengteng a daisak ua, "Tuni siangthou ahih ziakin dai sipsip unla, dah kei un," chiin. Huan mite tengteng ne ding leh dawn ding leh vualnopna thupi bawl dingin a paita ua, a kiang ua phuankhiak a om thute a theisiam ta uhi. Biakbuk ankuangluina a ni nih niin mite tengteng, pi pute, inkaw lupente, siampute leh Levi mite laigelhmi Ezra kiangah dan thute ngaikhe dingin a kikhawmkhawm uhi. Toupan Mosi zanga Israel suante a kha sagihna ankuangluina a aidak buk a a ten dan ding ua thu a piak dan a kigelh a mu uhi. Tangah kuankhia unla, olive hiang gam, olive leh muising hiang, tum hiang, sing vunsah hiang a kigelh banga aidak buk bawlna dingin va la un, a khopite tengteng uh leh Jerusalem a a puankhiak theihna ding un, a chi hi. Huchiin mite a kuankhia ua, a va la ua, michihin a intung uah, a huang sungte uah, Pathian huang sungte ah, tui kongpi ah, a mun lian ah leh Ephraim kongpi ah, a mun lian ah aidak bukte a kibawl ta uhi. Huan saltanna akipan hongpai nawn omkhawmte tengteng in aidak bukte a bawl ua, aidak buk ah a teng uhi. Nun tapa Joshua damlai a kipan huai ni tanpha in Israel suanten lah huchibangin a hih ma nai kei uhi. Huchiin nakpi a kipahna mahmah a omta hi. Huailouin nitengin a ni masapen akipan a ni tawp ni tanin Pathian dan laibu sunga a sim hi. Huan ankuang luina ni sagih a nei ua, a ni giat niin paidan dungzuiin kikhopna thupi a omta hi.